Hatuwezi kubali kiongozi ambaye anatembea akitumia matusi kila mahali. Tunasuhia kila pahali ku make sure ya kwamba kura zote zinaenda kwa Raila Amolo Odinga. Chikanisa naboigo ebiombe bikwegerera oboene bwa Mwanyabanto nigo biesokire na kogania omorembe koenekigwa chingaki echi iga chi'obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Gokwana nabariki amang'ana ase ensemo ya Westlands ime omochie o Nairobi nigo baganirie Abakenya kobekerwa oborendi boisaine naboigo koboria eserekari koenekia buna abanasiasa bonsi babeire bakobwatia amachiko aria abekire nekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC erio gochia goikerania obochori bore obw'ekeene naboigo obwo bwasioku. Morike oito Frida Kerubo noroboti orwo ase enchera y'oboime. Ebiombe bikoigerera oboene bwa Mwanyabanto naboigo chikanisa nigo biaumerana ime ya Desmond Tutu Centre ime y'omochie o Nairobi na gokwanera obochori obonene bore bosio. I think we, do, we need to understand that electoral security is at the center of the discussion here because it's important that all of us feel safe. However, we also need to underline the fact that the law provides a, a clear framework on how uh, electoral security is to be handled. Gokwana nabariki b'amang'ana nigo bagania abanyanyimbo gotatumeka chinguru chia igoro ase abanainchi chingaki chiokorobekana anene mono kounereria abana naboigo abasubati. To, uh, to, to express ourselves at the social media level. But you should know that there are clear uh, laws that protect and ensure that you don't uh, violate other people's rights. So we have no problem with the enforcement of those laws. We have a problem where it is clearly that this space now is being policed, policed to the extent that it is stopping, it is being used to intimidate people who, particularly who are critical of the existing government or corporations that are not happy with how we conduct our affairs. Chingaki echio boigo nigo baganirie eserekari koa abanainchi obosibore ase okorwa ebirengererio biabo naboigo kobeka oborendi boisaine ase obotumeki bw'emetandao y'ekerero. Disinformation and misinformation practices, especially at election in uh, election time in Kenya, aren't new. But platform media provide uh, easier and faster ways of fabricating uh, information. Uh, that is uh, social media as a platform. It provides easier and faster ways of fabricating information and distributing it at a wide scale. Those involved are doing so with little fear due to the platform's ability to enable anonymity and pseudonymity. This has involved massive data manipulation, which is done through deliberate posting of fake news. Boigo nigo baganirie Abakenya kobekeru oborendi boisaine chingaki echi naboigo abarwanereri b'ebirogo ao ao kobwatia amachiko y'obochori. To, uh, to, to express ourselves at the social media level. But you should know that there are clear uh, laws that protect and ensure that you don't uh, violate other people's rights. So we have no problem with the enforcement of those laws. We have a problem where it is clearly that this space now is being policed, policed to the extent that it is stopping, it is being used to intimidate people who, particularly who are critical of the existing government or corporations that are not happy with how we conduct our affairs. Frida Kerubo, Ndizi TV. Nekero amatuko agenderete gosuka bwango kegima eri ense ya Kenya gosoa ase.